Khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng haino hai tabuk chini angphayung Karon Jamatia bote mwtai mannai, chwng bini buma eba chwng bai bai kok salai nailainai. Puilani simi bo bini bwsano pusi phainai. Buma hwnkhe bo jotono sai mano, tamo khe chini angphayung Karon mwtai mankha, bo tamo khlaiwi aswk kom boyos, kom boyos chwraio bo mwtai manwi tini tabuk sung jora, thasing yong bwrwi bo sawi thangkha chini o kami amchaini khoroksa 6-7 bosor kakha hwnwi wngwi mano, teibo kwbang phano wngwi mano ani uansukmungo. Abono chwng kaham khe silainai, sukrubui nainani bagwi chini angphayung Karon Jamatia bini buma bai chwng kok salainani hwnwi phaimani kha abono. Bai chwng nono swkang swngnai, chini angphayung Karon mwtai manmani. Tam khai mankha, bo jagani simi mwtai khosai twi phaikha, tam khai manwi o mwtaino bo puji tongkha nwng, abono puila sagradi swkang. Malbasa tongphuru imango sajagwi khur manai. Malbasa tongphuru imango nukjagwi khurui manai o. Imango nukjagwi khurui nai mani khurui bo jagao thangwi khurui nai khe nwng abo sida si. Malbasa para tongphuru boirega khaima jaga mai. Yang camera naidi. Malbasa para tongphuru boirega khaima jaga mai. Rega khaima jaga. Biyang side di gorong na nwng buma wngwi abo side man. Debra side. Bo jagani Debra side. O nokthai kwchangni Debra side Malbasa tongphuru mai. Bo norok bo para o tong? Malbasa bo tongo, tak ba Golgotha side. O, a para ni mung Malbasa. Age tong phaimani. O, age tongwi phaimani. Hingke aro mwtai manwi norok tamo tamo wngkha norokni nukhung eba mwtai manwi chini angphayung Karon no tamo tamo wngkha nwng abo kisa sagradi. Bun sang ya kaham khe tong bwle tasa jaga. Kaham kheno tongo. Hingke aphuru rogo chwng sa khwnamani, hingke yong bwrwi sai thangmani mwtai rok khita laikha phu, hayung laikha phu, abo rok le wdang lai. Kisa ang lai lakha bwta hai le. Abo tamni wngwi nwng mwtai khitar khwna? Bwsa hamya doroma khe lung tongo kisa ma kothol ha. Bwsa hamya bolte bo bwsa tabuk chini angphayung Karon ni sai okora da kusu da sabo? Kusu, kusu. Kusu kuk. Acha, bo hamya wngwi nwng mwtaino khitarwi rok rohor kha ta? Ang kohorwi rohorma jaga jaga sok phai phigo. Bo jaga tonimani norok a mwtaino aphuru? Khoro phango tong rw. Khoro phango tonimani khitar makha biyang di khitar nwng? Khitar mani phataro khitar rohor kha ta. Phatar bolte omo hai nokhla rogo no? Bon achukma jaga habai philang ta. Acha, abono horo da khitar salo? Salo. Salo khitar kha khe nwng bini achukma jaga haino hai phaipi kha khe buphuru nuksa? Sonda bo nukha ta. O, salo khitar mani sonda mo khe nwng nugwi phika. O, bisi khitar kana abo hai khlai. Waisa. Waisa ni khita kha. Hingke nwng abo ko khitana swkang khe nwng bisa chayang tongmani kok ta na? Ang bisa chaya ta, ang bisa chaya ni kono khita rwkha ta. Acha, abo sa tabuk nukhungo bo kulum bwsa kaklaiya hingke ba abono khitari rohor kha ta. Hingke khita rohormani yagulo aswk phuru bini jaga ni jaga phai aswk phai phuru khe nwng bisa chasukmani kok aphuru khe? Ang bisa chala. Acha, hingke bisa chawi tabuk suk jora nwng twi no tongo ta na? Twi tongo ang tabuk ta suk jora twi. Acha, hingke tabuk swngna muchungmani hingke chini angphayung Karon to bo mwtai mankha. Mwtai mani haino nini bwsa bo haino tabuk suk jora bo kaham kwrwng kheno twi pusiwi tongo. Tabuk kwbangma haste hachal hachalni sanani thangkhe kwbangma tabuk Melaghor ni phunjo sok pai, Melaghor bai Amarpur bwswk kilometer sor abo to tabuk norok bo sai mano, khamani takhuk tei bukhuk song bo bwswk lama hachal, bo bwswk ghonta nang norok sibo, tabuk o Amarpur bai Melaghor. Melaghor wngkha Nirmohol gana digi bo norok abo bo sina. Hinkhe abo hachal hachal ni phai naijagwi tongo. Chini angphayung Karon ni thani bo. Tei bo bo haino mwtaini ashirbad bai bo omo jora hamrwi tongo. Hinkhe nwng buma wngwi khoroksa nini bwsa omo hai wngmani nwng tamo khaka eba tamo khaka mungwi tamo lukurokno tamo sana muchung? Abo kaha kwrwng khe sawa muchung kha. Ani lukurokno nwng bobo hai je tabuk baksa bisa chaya wngwi tongo, baksa siya wngwi tongo, baksa ba kubui da tatal da abono thik khe romwi manya wng tongo. Hwnkhe nwng buma to nwng sai mannai bwle, nini bwsa mwtai manmani haino se chengra da manwi tong, kubui da tatal manwi tong, abo to nwng to sinai bwle. Kubui no ang bo khakai ma tong kha. Kubui no hwno, kubui hwno aswk jora twi phaita hai diba? Kubui no aswk jora twi chong phai. Acha, hwnkhe tabuk sanani thangkhe nini nukhungo to nukhung twinai, nukhungni okra, tabuk chini angphayung Karonni bupha, chini dara bobo swngchar, o swngcharno yakarwi thangkha. Bo bosor balok khna swngchar yakarwi thangmani? 4 bosor kala. 4 bosor. Abo chini angphayung Karon mwtai manwi da na manya sini swkang? Manwi thwiyo. Manwi thwiyo. Chini angphayung Karon bo bosok rok wngkha mwtai man man le bo bosok balok khna? Mwtai man phuru aswk saka somo lang ta somo longi kamo duti kamo ta. Oh, chwraio? Chwrai. Nini uansukmungo bo bosok 6-7 bosor da la lai khna na kom da tongno? 9.5 bosor kakha mwtai man. Mwtai mano 9.5 bosor kakha. Thik khwnai mankha chwng bumani khuktwi. Kebo sai manya, baksa ba 6 bosor, baksa ba 3 bosor, baksa ba 4 bosor, baksa ba 5 bosor. Bumani khuktwi thik khwnadi norok, chwrai jorao, sagori kwrwi khe tukui tongmani jorao, aphuruni simino mwtai manwi phaimani tabuk swk jora 9.5 bosor kakha. 9.5 bosor kaui norok mwtai puji phaimani. Sanani thangkhe aphuru rogo to aswk borok rok nugi nai norok phara phai aphuru rogo. Aphuru phaiya. Aphuru phaiya. Hingkhe tabuk mwtai pujinani to sanani thangkhe bo mwtai no pujinani mung do hoite bono puji thangnani nango. Abo swk kosto khlai, bo swk 9.5 bosor kosto khai norok katwi phaikha sagar kisa. Chwng phaimani khe 2 bosor kanai. Oro sai phaimani. Oro phaimani bwswk? 2 bosor kanai. Norok mwtai puji phaimani bwswk kosto khlai puji phaikha bo kisa sadi. Chwng mwtai puji phaimani 9.5 bosor tak porjonto puji tong tak se. Acha. Hingkhe khapangni takhuk tei bukhuk song chwng chini angphayung Karon ni bumani khuktwi khwnai mankha, baini khuktwi khwnai mankha, swrai swrai no. Hingkhe bai ang nwng lukurok bisa chai ang mano tamo khe sana muchungsa nini khuktwi. Ang bo lukurokno ba mando kaisa tang rwdi hwnkha. O bisa chai ang mani se mwtai bisa chai ang mani no. Borok baksa bisa chao, baksa bisa chaya, ta khe thung luku bisa ma cha. O ta khe bisa chai no phaio hai ta. Ta khe bisa chai phai bali. Acha hingkhe ta chwng yang mondir to nukhuna omo hai no wngwi tongo. Sanani thangkhe mwtai se mano kwtang mondir tangwi rwna nang phano abono kaisa ang nono kok khursai sanai. Tomungno chwng sak baithang chwng tongnani phano tin kwplao tong thangkhe chwng watwi manjago. Bera kichigwi tong thangkhe chwng nobar habo, yongsa kuksa habo. Thik abo haino tini kwbangma luku, kwbangma sanani thangkhe 100 ya 200 ya salo tini boto rugi naimani Sonibar bai Mongolbar naio hai diba? Sonibar bai Mongolbar. Sonibar bai Mongolbar dino hwnkhe tabuk hwnkhe borok phaimani thakya. Phiyaba borokno borok nukjakna muchungya hwnkhe ang norokno phunugwi manya. Norok tatal phano hinwi mano. Nukjakna muchungya hwnkhe ang phunugwi manya. Phiyaba Mongolbar ni salo haino hai ang phunukphinai lukurok kwbang kuk bo bwswk phai ang aphuru phungni simi norokno update rwnai. Tamni hinkhe chwng chini angphayung Karon buma, bini bumani khuktwi chwng khwnaui mankha. Bisa chanai bo chakha se, bo se tabuk khe bisa chaino kwbang kuk lukurok phai tongmani chwng nugo. Hai diba? Hinkhe chwng omo hai mondir je khlai tongmani no nugwi nwng lukurokno kisa sadi nini khuktwi tamo kwchana muchung. Ang ba kwrwi ba nok rok khai maliya, mandor rok tang maliya, mondir tang rok mondir kisa muchungkha. Mondir rok tangwi rwnani muchungo hai se bwle. Lukurokno nwng abo hai kokno muchungo. Ang lukurokno bo kaham khe kokno muchungkha kisa. Acha. Bai, nini mung? Kumari. Kumari Jamatia. Acha, khe bai nono belai no hambai. Chwng khwnai mankha chini angphayung Karon Jamatia ni bumani khuktwi swrai swrai no bo haino bui hai khlaino kotor kaham building rok khlai manya phano o berai nok kisik misik ni sai ta kisa da katiwi manjano hwnwi bo bini bwsani bagwi sanmani bobo chukya kwrwi tangwi chanai nukhung ni ba salo buini oro thangkha se masa buini oro thangya khe masa ya abo hai nukhungo tongjakmani salo mai khopsa baino agi swk jora chwng khwnai mankha, bongni borok kami amchai tongnai lukurokni khuktwi khwnai mankha. Mai khopsa masanani se belaino kothin eba tugu hwnwi samani kokno chwng tini phaiwi omo hai mana phaimani chwng borokni thani sina muchungmani chwng sawi mankha, kami amchai lukurokni khuktwi, bumani khuktwi khwnai mankha chwng swrai swraino buphuru mwtai mankha, tamo wngwi mwtai mankha, hwnkhe imang thani mwtai mano hwnwi sajakha, phiyaba omo tabukni kok ya. Tabuk to ang mwtai manai mano orang borong abo to thakya, phiyaba omo hwnkhe tabukni kok ya. Norokno phunukmani se kwtal phano mwtai manmani kwcham khajak 2.5 bosor kakha. Hwnkhe abo hai khlaino khapangni takhuk tei bukhuk song norok kwrwngwi nai tongdi, ang norokno haino hai Mongolbarni salo phunuknai, norok aphuru teibo kaham khe nai mannai lukurok phaimani ang norokno tini nakar sano tini ang kisa jorani bisingo phaimanyani bagwi ang phunugwi manliya. Abo hai khlaino khapangni takhuk tei bukhuk song norok salbrumno nai tongdi, ang norokni logi tongo, omo belaino hambai.